Na saboh desa lom, toe dayah teumpat tanyoe, desa awai, Blang Liem. Nyan na sikilo leubeh bacut ngon dayah. Nyan ureuëng nyan meudawa sabe. Jieb ie lingka nyan, jieb ie meudawa. Ilôn hana, ilôn hana teupeu pih. 300 sak lheueh. Ilôn dak hana roh lôn jeuet. Tanoh ubé nyan, tanoh mak nyan hana taleuem. Hana trok 2 thon. Dawa-dawa khem-khem wilayah kon, kon nyan meuseunoh-seunoh jok, meuseunoh-seunoh bri. Ya? Khem wilayah, jieb ie wilayah dawa. Tapi geutanyoe kon dawa beungéh, gobnyan kon khem-khem bri ie. Meuleu-leu, teubiet. Peue nyang na, jok. 2 thon siap jeuet pakai. Nyan ban, meunyoe geutanyoe kompak, dawa lagée nyan jeuet, hana masalah. Abang lé dulu, ilôn, ya no wena bak lôn. Keulan neujeh, ilôn seumén 300 sak. Jadi, meunan dawa peue masalah tuan. Khem-khem geureak, ijab-ijab dan, ya. Jadi, meunyoe meunan tatem, insya Allah hana treb lé. Nyan masjid nyan, nyan rumoh Allah. Peue rumoh Allah? Saboh rumoh teumpat ibadat keu Allah. Nyan, meunyoe meunan teukeudi geutanyoe ngon masjid uroe nyoe meunan, singoh di uroe qiyamah, di mahsyar, geupeurintah lé Allah dimeurang titi siratal mustaqim, atau neuraka, blah di neuraka baru syeuruga. Klik dum. Teungoh klik nyan troh Jibril, geuyue jak lé Allah. Pakon klik? Allah Taala geuyue jimeurang siratal mustaqim kiban kamoe jak nyan ban apui. Neutanyong lé Jibril, "Meunyoe lam donya jimeurang laôt ngon peue, atawa tajak u haji ngon peue jak? Ngon peusawat atawa ngon kapai?" Nyoe nan soe na bangon masjid di donya, ék masjid mantong. Nyan trok keunan masjid lagée taék peusawat. Masjid nyang geutanyoe bangon nyan, na tabangon masjid, nyan keuh ngon nyan ék di mahsyar, hana soe teupat titi siratal mustaqim lagée geutanyoe jak u haji. Ék di bandara na teupat-teupat laôt Sabang, nyan tajak langue nyan jeuet keu peue ateueh. Tapi nyan tajak ngon peusawat. Siat ka trok keudeh. Meunan keuh tamong syeuruga. Nyoe gét tabangon masjid, nyan teungoh taklik geupeuiem teusingoh lé Allah. Meunan cit, ureuëng tamong lam kubu seubahagian desya neupeugah Nabi bibi gunong. Tapi akhirat hana lé. Na takeubah masjid, na takeubah tanoh wakaf keu harta dayah, tapeudeb nyan ban teuteumpat seumeubeuet. Ureuëng seumayang bak tanyoe bangon masjid nyoe na, geutanyoe ka maté, tapi masjid nyang sama-sama tabangon na soe seumayang. Mantong jih geutanyoe seulalu. Karena teuh habéh umu tinggai lhée peukara. Aneuëk nyang saleh, iéleumé nyang jeuet gob tueng beumanfaat, sadakah jariah, sadakah jariah harta wakaf. Nyan. Jadi, ngon nyan keuh troh hasé nyan sabe dak na desya teuhapus. Ya, meunan cit na doa syara na bacut. Peue lom takeubah aneuëk teuh, jitem meudoa keu tanyoe, nyoe na tapimpin. Jadi, nyan keuh nyan hinan manfaat geutanyoe tabangon masjid. Nyan, deungon tabangon masjid nyoe kon keu gob. Memang harta nyoe peue atra tujuan geujok lé Allah. Rukun Islam limong, dua tamong ngon harta, zakeuet ngon haji. Nyan. Nyang leubeh daripada nyan, ka sunat nyan, ka wakaf, takeubah bak masjid. Meunyoe hana lagée nyan, neupeugah lé Allah, "Wailul likulli humazatil lumazah." Nuraka wailun geukeubah lé Allah keu ureuëng lumazah. Kiban ureuëng, "Allazi jama'a malan wa 'addadah." Geukeubah harta, geungieng-ngieng, geukalon-kalon, geukira-kira. Keuseunangan harta meunan, nyan tanoh blang tanyoe padum siploh mah kana. Sawét ka 100 hektar. Nyan sinan keuseunang harta. Bom maté na 100 hektar atau 15.000 hektar. Padum nyang geujok keu tanyoe? 2 meter, hana leubeh. Na harta 15 ton méuh jeuet. Watée habéh, dua lhée lapéh lapan, hana leubeh. Tapi meunyoe jinoe ubék tapeuteubiet. Padahai watée habéh umu nyan duek nyang jiseutôt geutanyoe laén, sawét tinggai bak sawét, u tinggai bak u, umong tinggai bak umong. Ya, meunyoe meunan, kaya nyoe geutanyoe lagée kaya lam teungeut, hana lagée jaga. Teuma mangat na nyoe keuh keubah bak agama, nyan kon kaya lam teungeut. Na talaksanakan zakeuet, na ka batas ék haji, na tajak u haji. Nyan, kana harta takeubah bak masjid lagée nyoe, nyan kon kaya lam teungeut. Nyan. Jadi, mudah-mudahan beureukat keukompakan geutanyoe, masjid nyoe beurijang deuh. Ha, meunyoe meunan takeubah harta geutanyoe bak Allah. Kareuna geungiring geutanyoe geukirém lé Allah dua droe malaikat. Soe nyang peuteubiet harta bak masjid atawa bak keubaikan, doa sidroe malaikat, "Ya Allah, ureuëng peuteubiet harta nyoe neugantoe ngon seugera, ya Allah, neubri beureukat." Ya, doa malaikat mustajabah. Ujeuet hantom gasien ureuëng meuseudeukah. Liah geumeuseudeukah, doa malaikat, "Ya Allah, neugantoe seugera ureuëng nyang peuteubiet harta wakaf nyoe bak masjid atawa keubaikan." Meunyoe tatheun, berarti geulakée dana untuk peutakot masjid na hana tatem jok. Ya Allah, neubi peubinasa harta ureuëng nyang theun harta, nyan doa sidroe teuk malaikat. Jeuet le that ureuëng meukat, payah tôb keudè. Kiban payah tôb? Trok ureuëng mita seudeukah, peue takheun, "Hana lagot teungku lakée meu'ah." Teuma tiroe na trok nyoe 10 goe talakée meu'ah, payah tatôb keudè nyan. Tupok doa droe teuh. Nyan. Teuma hana le tabiet ôk, bék doa malaikat keunan ateueh geutanyoe. Nyan. Bak di ulôn tuan, nyoe keuh geutanyoe ngon beureukat peursatuan nyoe keuh tabangon masjid nyoe hana treb. Nyan. Meunyoe meunan, mangat rijang deuh, peugah Jumat, uroe Jumat nyoe laju. Nyan hinoe laju lôn tika teuh, peugah teuga. Lagée meupeugah bunoe Rasulullah, watée uroe nyan geupeurintah lé Allah, hana neujaweueb, "Ya Allah, lôn peugöt meuseujid lé," hana. Peucit ateueh tanoh. Nyan, jeuet meunyoe bak ulôn tuan na soe nyang pakat, kuota peugöt. Peugöt meuseujid, ilôn hana pakat peugöt meuseujid. Jumat ka teudong? Ngon galom, peugöt Jumat ilée. Lihat tapeugöt Jumat, tapeugöt laju, meuseujid tapeugöt laju. Nyan, meunyoe meunan, Jumat nyoe bék tanggoh-tanggoh. Nyan, saboh gampông tanyoe padum boh KK na? Eh? 140. Ureuëng Islam mandum. Ya. Syarat Jumat ilée. Syarat Jumat, 40 Jumat, ureuëng Islam na 40 droe. Ya. Lheueh nyan na Muslim, agam, ureuëng ka taduek teutab, nyan berarti seb ahli Jumat. Berarti ka wajéb Jumat. Wajéb peugöt Jumat. Han tapeugöt Jumat, nyan desya teuh. Peue bah tabuet desya meudua thon teuk. Nyan, nyoe bék lé buet desya, nyoe keu Jumat lusa lé. Nyoe uroe nyoe pura Sabtu. Nyoe Jumat nyoe. Nyan. Nyoe kamoe cok u lam uroe nyoe cit phon peugah jih. Ya, nyang meuseujid cok u phon. Ha, malam nyoe peugah acara singoh peudali Jumat nyoe. Dan nyan baru jak peugah kayèe lé phon. Dan nyan baru peugah nyang jih. Nyan. Nyang tanyoe meunan cit buat tenda lagèe nyan, dah hana kejadian di kasiat. Lagèe nyoe, nyang hana, nyang hana. Nyan. Jadi hana pakat, peugah meuseujid mantong ilôn hana pakat. Wajéb beuteudong Jumat. Jumat tapeugöt laju, meuseujid tapeugöt laju. Nyan. Jadi, tawoe bak asal bunoe Rasulullah hana geugisa kubak pih. Lam jih nyan peurintah Allah, nyan bak lapangan nyan, nyan hinan peudong laju Jumat. Dan deh kan tanggoh, "Ya Allah, lôn peugah meuseujid dilèe," hana. Nyan. Meunyoe meunan, lé geutanyoe syarat kaseb, syarat peudong Jumat, saboh gampông na ureueng agam 40 droe, ureueng Islam, kon lam niet gob, geutanyoe ka ureueng meutab di gampông, nyan ka wajéb tapeudong Jumat. Hareuem tajak ho laén bak uroe Jumat, wajéb peudong bak ata droe. Nyan, jadi hareuem tajak di masjid laén, karena teumpat droe teuh disinoe. Ya. Hana masalah, tu dah masalah dia, jadi, nah, pokok jih Jumat nyang wajéb. Ha. Hana. Ka lheueh na Jumat, ya, meusti tapeugöt laju cit. Ya, jadi, oh, dang-dang di masjid tacok di meulasah lé jeuet cit. Ya. Jadi, tacok di meulasah lé hana masalah cit, ka lheueh singoh, baru tawoe keunoe. Makin tawoe awai bacut tapeugöt dan tenda-tenda, nyan makin cepat takleueng. Nyan, beda rumoh, meunyoe ka tawoe payah bak leueng. Pi masjid dayah makin ka tawoe, makin riang leueng. Nyan. Oh, na peugöt di meulasah, hana salah cit. Nyan. Buat ti ulôn tuan. Sang tapadai ngon inoe, leubeh dan kureueng, ulôn tuan lakée meu'ah, doa talakée bak Al-Mukarram gurée tanyoe bersama Walid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma sallimna min afati dunya wal akhirati wa fitnatihima, innaka ala kulli syai'in qadir. اللهم اجعلنا من الصالحين. اللهم اجعلنا من الصالحين. اللهم أنزل الرحمة والسلامة والعافية والحسنة والمعرفة علينا يا مجيب السائلين. اللهم ارزقنا يا الله فإنك خير الرازقين. اللهم ارزقنا يا الله فإنك خير الرازقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.